Dragi naši sugrađani, sunarodnici, mi smo se malo i umorili od ovih silnih tribina i poseta jagodinskih sela, a ono najslađe smo ostavili za kraj, obzirom da posle Majura, gdje imamo jedno jako stambeno i kvalitetno uporište, ovde od stambenog kvalitetnih i dobrih ljudi očekujemo i najbolji rezultat i nadamo se da će tako i biti. Ovde nismo došli da pričamo šta ćemo da uradimo i da vam obećavamo kule i gradove, već smo došli da vam predočimo šta je to što smo u proteklih 8 godina radili. Radili smo dosta toga, radili smo marljivo i požrtvovano i jedan mali deo svega onoga što smo radili ste mogli da vidite na ovom video spotu. Ali ono što je najbitnije što su ova 3 čoveka, a i veliki broj ljudi, vas u publici, uradilo za ovaj grad i uradilo za našu Šumadiju Pomoravlje, jeste da smo po prvi put uspeli da objedinimo i sjedinimo svakog političkog subjekta i svakog političkog lidera koji 2016. godine nije uspio da pređe cenzus na lokalnim izborima. Te 2016. godine nismo bili dovoljno pametni, nismo se ni znali, nismo ni mogli da pretpostavimo kolike su sličnosti između svih nas. Kolike su sličnosti između radikala i nas, ravnogoraca i ljudi koji su izlazili sa Srpsko-ruskom strankom, sličnosti između Demokratskog fronta i videli smo da lokalna vlast u Jagodini sve radi da razjedini sve ono što u Jagodini vredi. Mi smo pre jedno godinu dana uspeli da sjedinimo sve ono što u Jagodini vredi, da objedinimo oko koalicije Puta prave Jagodine i da stvorimo jednu veliku pobedu za naš grad. Ta pobeda jeste sublimacija svih glasova na jednom mestu, ta pobeda jeste sjedinjavanje svih opozicionih resursa. Kad smo to uradili, odmah su počeli neki Draganovi sateliti, koji ovo naravno plaća, puška na nas, da izlaze na izbore, da prikupljuju potpise, pa je tako jedan od njih, dotični gospodin Mita Arsić, kome 11 članova porodice radi u lokalnoj samoupravi, ocu mu je dat vlasniku Puta pijace da pravi svoj privatni biznis, njemu je dat privatni biznis da pravi igraonice, dat mu je biznis da čuva sve srednje škole, cela porodica Arsić je zapošljena u gradskoj upravi, samo i baba nije zapošljena pošto je u penziji, i onda se takav čovek predstavlja liderom jagodinske opozicije. A on sedeo s Draganom isto kao što ja sad pričam s vama, dobio 10 tačaka i dajte mi jednu tačku gde taj lider jagodinske opozicije proziva Dragana Markovića Palmu. On za njega kaže kako je to divan čovek sa kojim je on neki put sarađivao, a napada sve one ljude koji su uz Dragana, a možda ih se Dragan stidi i hoće da ih se potarasi. Pa tako napada Gorana Milanovića, napada Gligorijevića, napada sve njihove saradnike, napada Žotu, napada sve te ljude, samo Dragana ne pominje. A kako si ti opozicija kad sve te ljude pominješ, a Dragana ne pominješ, znači ti imaš dogovor tako. Mi smo ovde došli da kažemo da Dragan za Dragoševac ništa nije uradio, sve što je sredio jedan dom kulture i to je dobro, to je fino, to je lepo, svako selo treba da ima dom kulture, ali niko ne može da mi kaže da Končarevo može da izgleda kao mali Manhattan, a da Dragoševac ne izgleda tako. Ako hoćemo ravnomerni razvoj sela, svako selo treba da izgleda identično. Ovde naši ljudi u Dragoševcu trpe pritiske lokalne vlasti, njima se brani da vode klubove, njima se brani da vode privatne biznise, njima se brani da rade sve ono što znaju i u čemu su dokazani. Upravo protiv toga i protiv takvih ljudi se mi borimo. Borimo se protiv onih ljudi koji imaju 70 plus godina, neki čak i 80, a i dalje se oni za nešto pitaju i dalje oni vode naš grad. Imamo gradonačelnika Jagodine Ratka Stevanovića, on čovjek ima 80 godina još malo. Ili čuvaju Mučiće, bre čoveče, kupi neki plac, nadamo se da se to uštede, a uštede si mnogo više, obzirom da se sa Žotom sad počeo da praviš grade. Idi čuvaju unučiće, čoveče Bože. Dragan Marković Palma u toj ekipi dođe kao neki
omladinac, kao predsjednik omladina, on je tamo najmlađi. Ljudi Boži, mi razumemo da vi 15 godina vladate, da vi 15 godina hoćete da se dokazujete se, da ste 15 godina kmetovi. Ali svirajte, pa iza poja zadenite, mislim. Mi razumemo vašu potrebu, ali prosto i jednostavno moramo da razumemo i potrebu naših ljudi. Tako je, upravo tako. Ti naši ljudi su se objedinili oko Punta Prave Jagodine. Naša ruka je bila pružena svakom političkom subjektu u našem gradu. Svakom političkom subjektu. Ne postoji ni jedan čovjek koji može da kaže da ruka nije bila pružena. Neki su tu ruku primili, neki nisu primili, neki su mislili da će možda izlaskom da pokupe više glasova i manje glasova, ali mi oko toga nećemo da se opterećimo i time nećemo da se bavimo. Ono čime ćemo mi da se bavimo jeste stvaranje dela u Dragoševcu, a to stvaranje dela kreće od večeras. Mi ovdje nismo došli praznih ruku, mi znamo kako su domaćinsku kuću dolazi, evo ovdje se za fudbalski klub u Dragoševcu nalaze štucne i lopte i to dajemo našim mladim ljudima ovdje u Dragoševcu. Odmah posle 21. juna, obzirom da su nam resursi utanjeni, jer smo evo u Rajkincu, pričali smo ovako, ljudi su rekli, gospodo, nama treba makadam, pucanik, da nasipemo poljski. Mi smo odmah rekli, gospodo, mi ne možemo mnogo, ali možemo da dovezemo taj makadam, da kupimo taj makadam, da ga vi rasturite tamo gde treba. I evo, prek sutra, šleper od 20 tona ide u Lozovu Rajkinac, tamo ćemo to da isipimo i da nasipemo te kuće. Ono što mi večeras ovdje obećavamo, time ću da završim, jeste da ćemo, ukoliko Punt Prava Jagodina uđe u Skupštinu i bude imala svog predstavnika, naravno, mi ćemo vas da gledamo u oči posle 21. juna i ukoliko vidite da tamo u Skupštini 21. juna pred Dragana dižemo ruku, znači gde je on okolo, mi skopom ako dižemo ruku, mi vas molimo da više nikad svoju podršku nama ne date. Ali opet, ako vidite da su ti mladi ljudi, čestiti ljudi, osvojili slobodu sa skupštinskom govornicom i pričali o vašim problemima, meni niko ne može da kaže da je u Dragoševcu i u Medvojevcu sve bajno i sjajno. Kad sam ja u Dragoševcu i Medvojevcu popisao 20 sokaka u Medvojevcu, ceo sokak, znači od glavnog puta uđeš ovako, pa ceo krug napraviš tamo gde su kući, izađeš i asfaltiran. O kako mi asfalt u svakom selu pričamo, stavljamo poljske tolete u livade, a taj asfalt nam nije došao u svaku kuću. Znači, to je jedna notorna laž, asfalt nije došao u svaku kuću. Kanalizacija nije došla u svaku kuću. Gradska voda nije došla u svaku kuću. Ova sela, kao i ona crnovrška sela, to nemaju. Ali zato Končarevo, Ribare, Predor, Rakitovo, to sve ima. Čekaj, kako su stavili do dvostruki aršini? Za njih može, za nas ne može. Pa evo, sad je referendumska atmosfera, ili ćete da birate, kao što ste 15, ne direktno mi nego vaši meštani ovde, kao što su 15 godina birali Dragana Markovića Palmu i lokalnu vlast, pa da opet oni sve to imaju, a vi nemate ništa, ili ćete da mislite svojom glavom. Mi vas molimo da mislite svojom glavom, mi vas molimo da podržite ove mlade ljude koji nisu učestvovali ni u vršenju vlasti, niti su bili deo neke vlasti, da ih podržite 21. juna i da iz Dragoševca krenu one promene koje su nam nužne. Još jednom vas pozdravljam i molim vas da 21. juna razmišljate svojom glavom, da 21. juna razmišljate slobodarski i da zaokružite redni broj 2 na predstojećim lokalnim izborima. Pod rednim brojem 2 se nalazi naša koalicija Punt Prava Jagodina i Sloboda koja će sa skupštinske govornice svakako doći u svako selo i izboriti se za pravo svakog seljaka naše opštine. Još jednom vam veliko hvala. Dobroveče, dragi prijatelji. Ja volim da kažem da u svakom onom mestu gdje imam drugare i prijatelje, da se tim mestima osjećam kao u svojoj kući, to je svakako slučaj ovdje u Dragoševcu, to je slučaj i u Medvojevcu i u Ivkovačkom Prnjamoru. Baveći se politiku nije bilo samo loših stvari, bilo i onih pozitivnih. Jedna od tih pozitivnih stvari jeste upravo činjenica da sam ovde u vašim mestima stekao dobre prijatelje, nadam se za ceo život i zato zaista kad god dođem ovdje ja se osjećam kao kući. Činjenica da ovdje imam dobre prijatelje, drugare i poznanike je bila
bila i od prisutnog značaja 2016. godine kada smo ovde ostvarili najbolji rezultat, kada je lista Saveza Molju Jagodinu, čiji se tada kandidat za gradonačelnika bio, mogu ostvarili najbolji rezultat. Vi ste ovdje u Medveđu tada tukli Srpsku naprednu stranku, veoma moćnu i platničnu, resursnu u svakom smislu, ljudi, para i svega ostalo, ali vi ste ostvarili ovdje bolji rezultat. Ja sam želim da vam se javno zahvalim na tom rezultatu, to je jedna stvar koja je bila poprilično dobra. Nažalost, tada do 2016. godine ta stvar nije bila dovoljna. Iz prostog razloga zato što narod te 2016. godine nije mogao da nađe pravu vrstu opozicije na političkoj sceni Jagodine. Tada smo sva trojica nastupili na lokalnim izborima i nismo prošli cenzuse, Dušan je bio blizu cenzusa, nije ni Racić bio daleko sa svojom blizu cenzusa, ja sam sa svima vama u tom Savezu za Molju Jagodinu bio blizu cenzusa, ali nismo uspeli da preskočimo tu magičnu crtu. Umeđu vremenu smo se dozvali pameti, seli smo pre godinu i po dana, pričali o tome, stavili smo na papir. Zajedno u Zbiru smo te 2016. godine osvojili 4200 glasova. To je nekako 15%. Umeđu vremenu za tih godinu i po dana dodali smo i ove druge koji su bili ispod crte i to je negde naraslo, taj zbir, ta cifra na papiru je naraslo negde do 6000 ili do 20% glasova koje bismo osvojili da smo sve skupa zajedno. Naravno da to sabiranje u politici nije prosto, ali svakako su to u pitanju poprilično bitne cifre i procenti koje bi na političkoj sceni Jagodine donale veoma značajni problem. U ovom trenutku, kada smo objedinili sve, mi šaljemo snažnu poruku građanima gde kažemo opozicija jagodinska se ujedinila. To što Đilas i Obradović nisu uspeli u Beogradu, to smo uspeli mi u Jagodini. Dozvali smo se pameti. Dozvali smo se činjenice da nam nisu potrebni beogradski lideri da nas svađaju, jer u stvari isto razmišljamo. Svi smo za smenu aktualne vlasti Jedinstvene Srbije i Srpske napredne stranke, svi smo za smenu aktualne vlasti Srpske napredne stranke u Republici i to je ona najbitnija ideološka stvar u ovom trenutku koja nas ujedinjuje. Svi volimo svoju zemlju, ako to znači da smo nacionalisti, onda ok, nacionalisti smo. Svi volimo da nam fabrike rade, kada smo sve to stavili na papir, iskreno da smo mi mnogo više slični, sada mislim. Dakle, Jagodina u ovom trenutku ima za koga da glasa, na suprotnoj strani postoji ujedinjena opozicija, ujedinjena jagodinska opozicija pod nazivom Put prava Jagodina i ja vas zato molim da probamo da ponovimo onaj rezultat iz 2016. godine, jer će ovoga puta taj rezultat imati utvrđenje u jednom ozbiljnom životnom motivu. To je činjenica da ćete vi sada imati političku opciju koja će moći da vas zastupa na najkvalitetniji način, nebitno da li je ta politička opcija buduća vlast ili opozicija. Ja bih rekao da ćemo biti dobra opozicija, jer imali smo činjenicu da Dušan snima klipove po Jagodini gde su problemi i odmah za njim idu Liga, ide Ratko Stevanović sa svojom pomoćnicom i gledaju da isprave sve one probleme koje potegnemo da su problemi u Jagodini u ovom trenutku. Dakle, imati opoziciju kao svog zastupnika u situaciji kada u ovom mandatu nismo imali opoziciju. Praktično smo se vratili u ono samoupravljanje 1990. godine. Znači, Komunistička partija je jednako u ovoj situaciji u sadašnjem gradskom parlamentu će biti poprilično značajna za vas. Jer nije isto kada snimamo po internetu i izbacujemo klipove, a ima neke efekte. Mnogo veći efekt će biti onog trenutka kada imate svoje odbornike u Skupštini grada koji će za ovom govornicom tamo u Skupštini grada zastupati te vaše interesi. To su neka politička načela, to su neke političke stvari o koje se mi objedinjujemo, o kojima ja vama pričam. Na prvom mestu smo stavili smenu generacije, Dušan je pričao o tome. Racić, Dušan i ja ukupno imamo manje od 100 godina. Kad saberete Ratka Stevanovića, Dragana Markovića, Palmu, Peru, Petrovića i Žunku Jovanovića, njih trojica, četvorica, 300 godina. Palma mu tu dođe kao predsjednik omladine sa svojih 60 godina već u ovom trojicu. Dakle, čini mi se da mi bolje percipiramo život i realnost nego oni sa svojih 70 godina. Ja nemam ništa protiv njihovih godina, ja cenim starost, ali mislim da je vreme da se oni povuku. Stalno govorimo o činjenici da su Italijani za 50 godina posle Drugog svetskog rata promenili 71 ili 73 vlada. Kada god im se nešto malo nije sviđalo, oni su menjali vlast. Ajmo da mi uspostavimo taj režim promene aktualne vlasti u Jagodini, da možete da smenimo ove, da dođe neka druga generacija. Ja vam garantujem da ako mi budemo bili vlast, da ćete nas skloniti ako ne budemo valjali, tako što ćete zaokružiti nekog drugog na sledećim izborima bez nikakvih problema. Najdemokratskije u skladu sa načelima političkog pluralizma.
Druga stvar je, zalažemo se za smenu vlasti Jedinstvene Srbije i Srpske napredne stranke. Mi nismo zadovoljni njihovim radom. Vi tu u Draguševcu i Medvejevcu najbolje osjećate. Nema ravnomernog razvoja opštine, ne samo između sela i grada. Nema ravnomernog razvoja između sela i sela. Dakle, ovde je ravnomerni razvoj zapravo u Glavincima, kod Glige. Krenuo je od Bresija. Evo sad sam nabrajao, baš dok smo dolazili ovdje kod vas, u Bresiju su već popločili kamenom ovu utvrdu na Lugomiru. Odmah tu je napravljen park, neka česma, fontanica, park za stare, park za decu, obnovljen dom, sve je to lepo. Ušli smo u Glavince i imali smo šta da vidimo. Obnovljen dom, teren za male sportove, teren za veliki fudbal sa sve prskalicama, nove slačionice, nova mina za kud i jedna kapitalna investicija zvana crkva. Lepo je, nisam ja protiv crkve, daleko od toga. Čovjek sam koji veruje u Boga, lepo je to što se napravila crkva, ali ajmo da sabiramo dalje te investicije koje su išle kroz naš levački deo opštine. Dođemo u Kolare, obnovljen dom, otvorena ambulanta, obnovljen teren, slačionice, imaju manje više sve ono što je bitno od infrastrukture. Radi se mnogo bolje na ovo utvrdi nego kod vas u Draguševcu, i onda dođemo u Draguševac. U Draguševcu u vreme kampanje prokopali su malo ovde do mesta gde nastaje Lugomer, spajanje Banjke i Dulenke. Malo su prokopali kanale kroz selo, za Medovac ne pričamo, nije bilo ama baš ničeg. Obnovljen dom, svaka čast, nemam ništa protiv, obnovljen dom u Medovcu, sve je to lepo. Da li je to dovoljno? Naravno, da ne. I sada sa jedne strane imamo Končarevo, koje je po infrastrukturi jednako gradu, i to je u redu, i to treba tako da bude, ali sa druge strane imamo Medovac, Draguševac, Ilkovački, Prnjavor i Topolu, koje je nestalo. I zaboravit će na vas kao što su zaboravili i prošlog puta. A pobedili su prošli put na izborima i u Medojevcu i u Draguševcu. Ja se nadam da ovog puta to neće biti slučaj. Dakle, ako možemo sve ovo da imamo u Glavincima, u Bresiju, u Kolaru, trebalo bi da imamo i u Draguševcu, naročito u Draguševcu, koje je dakle ovde najveće selo na kraju i na rubu opštine, i oko kog gravitira još 3 manje sela, Medojevcu, Kola i Ilkovački. Zato se ja pozivam, ne samo da ponovimo rezultat prošle godine, nego probamo da ih pobedimo. Nije to ništa strašno, mogu da se pobede, nije tačno da ne mogu da se pobede. Pobeđivalo se i ranije iz mnogo moćne opozicije, kako Slobodana Miloševića, silazili su mnogo krupni lideri sa vlasti, Borisa Tadića, Vojislava Koštunića, nije to ništa sporno. Ako su oni mogli da silaze, sići će jednog dana i on. Što pre budu sišli, to će svima nama biti bolje. Upravo tako. Ono za što ćemo se mi boriti jeste, dakle, da ćemo prozvati. Pazite, vi tu imate kapitalne investicije od nekoliko miliona, nekoliko stotina miliona dinara. Imamo i crkvu u Kolaru, znači ljudi su se borili za svoja. Ovdje imamo najstariju crkvu na teritoriji ovog dela opštine, u Ilkovačkom Prnjavoru, koja, evo, žalili smo se ljudi iz ovog kraja, kada sam pokrenuo inicijativu da sagrade javni toalet, okupljaju se ljudi gore, dolaze planinari, dolaze ljudi od vere. Znači, stalno, živo je mesto. Nema para da se sagradi javni toalet. Nije sporno što su sagradili dve crkve na ovom potezu u Kolaru, u Glavincama, ali je sporno to što ne možemo da održimo našu najstariju crkvu u Ilkovačkom Prnjavoru kako treba. Dakle, pošto prijatelji, molim vas da verujete u činjenicu da se opozicija ujedinila, molim vas da verujete u činjenicu da imate napokon za koga da glasate, i ako ne pobedimo, bit ćemo oštra opozicija koja će svojim prozivkama za tribinama da se bori za vaš glas. Tražit ćemo ravnomerni razvoj svih sela i onih na Crnom vrhu koje su zaboravljene mnogo više i od vas sami. Tražit ćemo, dakle, da sva izgledaju kao Končarevo, zato što bilo sporno, ili na kraju krajeva da sva izgledaju kao Glavice, evo, novo potezu da sva imaju sve ono što imaju i Glavice. Vi imate crkvu za 4 sela, ne tražite novu, ali mogli bismo da sredimo slačionice da dobijemo, mogli bismo da dobijemo za komisiju klub i te čujene prskalice, mogli bismo ovo utvrdu. Imate 4 regije, koliko je meni poznato. Lugomir, Županjku, Dulenku i ovu, tako, koja se zgraža sa Jukora. Ovo utvrda je došla tek do mesta gde nastaje Lugomir. Biće duži kod ovog vremena, dakle, suština cijele priče da ovog puta imate za koga da glasite. Ajmo da ponovimo rezultat. Ja vam garantujem da je onaj ko bude postao opozicija u narednom sazivu, da je to buduća vlastodržačka priča u našem gradu u post-Palinoj eri, u eri posle Jedinstvene Srbije, i što je najvažnije Srpske napredne stranke. Ne zaboravite činjenicu da je Srpska napredna stranka bila ta koja je prevarila narod, koja je tvrdila da će biti opozicija 2016. godine, uzela 9000 glasova i to nije učinila, prosto razočarala ljudi.
ono što ja obećam u svoje ime i u ime mojih saradnika, jeste da taj scenario sa našom političkom opcijom nećete vidjeti, nećete ponoviti, znate gde živim, znate gde radim, uvijek ćete moći da dođete da mi to prebacite koliko se to bude desilo. Ovde ja javno obećam da toga neću doći. Pozivam vas da pratite prvog za Kruške broj 2. Mi smo naši, mi smo prijatelji, rođaci u svakom smislu reči i mi ćemo se sigurno mnogo bolje nego liga za vas boriti u narednom sledećem. Hvala lepo. Draga braćo, sestre, pomaže Bog. Veliko mi je zadovoljstvo i čast što večeras ovde vidim neke moje saborce što su došli večeras da čuju neku novu priču, naš program i te neke nove ideje koje imamo za naš grad. Ono što je jako bitno, ja neću da dužim pošto se sprema nevreme, moji saborci Dušan i Sale rekli su sve što su imali, odnosno sve ono što, da se ne ponavljamo, rekli su sve ono što je bilo bitno. Ja bih se samo vratio u 2016. godinu. 2016. godine bili smo na različitim listama, te 2016. godine imali ste referendumsku atmosferu u Jagodini i jaku Srpsku naprednu stranku koja je ganjala tu kampanju da promene u Jagodini niko ne može da se ustavi. Na njihovu žalost, a i na žalost naroda, zato što su prodali to poverenje od 9154 glasova koje su dobili na teritoriji našeg grada, na žalost tih građana koji su glasali za promene, ali i na njihovu žalost jer su oni otišli na političko smetlište onoga trenutka kada su podigli ruku za, a podigli su je za već pri prvoj sednici Skupštine grada i to brže nego sam Dragan Marković Palma. Ono što je bitno za njih jeste i ta kampanja koja je išla u proteklih, pa da kažem nekih mesec i po dana pre korone, da će oni biti opet opozicija u Jagodini, da će srušiti Dragana Markovića Palmu, a onda su pred raspisivanje lokalnih izbora ušli predizbornu koaliciju. I mi imamo danas problem po nekim selima, ja sam pre par dana bio u Dragocvetu gde ljudi uopšte nisu informisani da su naprednjaci na istoj listi sa Jedinstvenom Srbijom. Ono što je jako bitno, a što je vezano za opštinski odbor u Jagodini, jeste ovaj spot Srpske napredne stranke koji ste možda mogli da vidite na televiziji i na društvenim mrežama, mada su ga brzo povukli iz prostog razloga su napravili jednu grešku, verovatno greška za njih, ali su se odali, a to je mapa Srbije na kojoj nema Kosova i Metohije, što je skandalno. Što znači da se državni vrh Republike Srbije odrekao autonomne pokrajine Kosova i Metohije. A ono što je jako zanimljivo za Jagodinu, rekao sam vam da je ova mapa bitna za Jagodinu, jeste da na ovoj karti nemate Jagodinu. Znači, oni su precrtali opštinski odbor u Jagodini onog trenutka kad je ušao u koaliciju sa Jedinstvenom Srbijom. Ako je neko od vas možda imao priliku i bio eventualno na nekoj od tribini Jedinstvene Srbije, ovaj putujući cirkus koji imaju daju ljudima po 2000 dinara da dolaze iz grada na tribine jer ne mogu da skupe više ljude kao nekada kada su to mogli. Na tim njihovim tribinama nigde nema naprednjaka, a šef jagodinskih naprednjaka je u prva 3 čoveka na toj listi. Ako se nema, možda je 3. ili 4. na toj listi Jedinstvene Srbije, njih nigde nema, pa se prosto postavlja pitanje koga je sramota, da li je Palmu sramota što je sa tim naprednjacima u koaliciji, ili je naprednjake sramota što su prodali onih 9154 glasova i što su se zbog nekoliko radnih mesta preduzeća prodali Draganu Markoviću Palmu. Ja vas molim, znam da ovdje u Dragoševcu naprednjaci nisu pobedili, ali su ostvarili dobar izborni rezultat. Ja vas molim da i vi u Dragoševcu i vi u Medvevcu pričate svojim prijateljima, komšijama, kumovima, da naprednjaci nisu opozicija u Jagodini. Niti su bili, niti će biti, već da su prodali njihove glasove i da na ovim izborima treba da daju svoj glas nekim novim, mladim i perspektivnim ljudima. Vi ste imali priliku da vidite šta smo mi uradili u proteklih godinu dana kao obično udruženje građana. Šta mislite šta bi mogli tek da uradimo i za grad i za sva sela da je vlast u našem rukama? Mi nažalost danas imamo gradonačelnika Jagodine koji je fikus, inače on je 1944. godište mog dede. Moj deda je bio radio u fabrici kablova i pre 20 godina je otišao u penziju. Što znači da je taj Ratko Stevanović tad trebao da ode u penziju, ali ne. On je čovjek i dalje u toj fotelji. Umesto da ide da čuva unučiće, on prima duplu platu, penziju, ima sekretaricu, svoj auto
i sve one beneficije koje idu uz to. Zato se borimo. On je jedan običan fikus, institucije smo izgubili, sve poluge vlasti u Jagodini su u rukama jednog čovjeka. A oni su u rukama Dragana Markovića Palme. Zato se mi borimo da dođe smena generacija i kad kažemo smena, neki nam za vreme kažu šta ti mladi ljudi kao samo oni da dođu, gde su tu kadrovi, gde su stariji ljudi. Smena generacija znači da dođu ljudi koji nisu imali priliku da dođu na neke funkcije. Znači, ne zalažemo se mi za to da gradonačelnik Jagodine ima 17, 18 godina ili 20 godina. Već da može da bude i neko ko ima 35, 40, nebitno je, ali ko nije imao priliku, a kvalitetan. Vi na svim čelnim pozicijama u Jagodini, da se ne ponavljam, oni su to već rekli, imamo penzionere, ljudi koji, kad iskupite sve, oni su, sada je nabrojao nekoliko njih, ali kad bi sabrali ove koji su po tim upravnim odborima, oni imaju preko 1000 godina starosti, što je skandalozno i što je sramotno. Ja neću više da vas zadržavam, ono što je jako bitno, kad se vratimo u te penzionere, ta lica, mi gledamo već 30 godina, odnosno vi, da nešto starije od mene gledate 30 godina. Ulazimo u jedan drugi problem. 30 godina su na vlasti, a sada pripremaju da na te čelne pozicije dovedu svoju decu. Pa ćete imati problem da o vašoj deci brinu, odnosno ne da brinu, nego da odluke i sve u njihovo ime donose deca onih ljudi koji su 30 godina na vlasti. Protiv toga moramo da se borimo i da jedan put im stanemo za vrat, a staćemo im tako što ćemo, ja se nadam da će tu biti više mandata, ali taj jedan mandat koji bi ušao u Skupštinu da se čuje glas običnog naroda, jer svi smo mi običan narod, da se čuje problem i u Medojevcu, i u Dragoševcu, i u Crnovrškom kraju, i bilo gde u opštini Jagodina. Hvala vam još jednom što ste došli u ovolikom broju, bilo mi je veliko zadovoljstvo. 21. juna glasajte za broj 2 i grupu građana Bund prava Jagodina. Bog vas pogledao do pobede prave Jagodine.